Ашколтә ԥсҭазаара иацу алахҿыхра, аԥхарра акыр шықәса царгьы ргәаҵа иҭазаауеит аушьҭымҭацәа, ргәалашәараҿы иҟазаауеит. Урҭ рышьҭахьҟа иаанрыжьит рхәыҷра шықәсқәа, ихдыркәшеит рԥышәарақәа, раԥхьаҟа ишьҭоуп аԥсҭазаара ду ахь изго амҩа. Аԥхьаҟа ирзыԥшуп иреиҳау аҵараиурҭа аҭаларазы аԥышәарақәа. Ҳәарада, аушьҭымҭацәа зегь реиԥш, ҳаргьы абри амш ҳазыԥшын даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа. Ҳара ҳԥышәарақәа зегьы ҳрылган, абар, шьҭа, абри амш аҵыхәтәантәи, аха са сгәы иаанагоит, ҳара ҳҩызцәа ҳареи ари аҵыхәтәантәи ҳаиқәшәара акәӡам, иҵегьы ҳаиқәшәалоит. Ҳара даара бзиа ҳаибабоит, ҳәарада, ҳашкол ҳаналгалак ашьҭахь иҵегь ҳаиқәшәалоит. Ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп арҵаҩцәа 11 шықәса аџьабаа ҳадызбалаз. Аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз алагеит Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс дара дәықәлоит амшын аԥшаҳәахьы. Араҟа дара ирызырхиан рфотосахьақәа ахьҭырхшаз аҭыԥқәа. Урҭ ирыдгыланы рфотоқәа еицҭырхуан, анаҩс гәаларшәагас ирзынхарц. Аҭаацәа рхәыҷқәа иахьрыхәаԥшуаз ргәы ҭгәырӷьаауан, агәра ргоит урҭ рџьабаа шыдмырӡуа. Иахьатәи аныҳәа даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын. Ари ганкахьалагьы игәырӷьароуп, ганкахьалагьы ҳаҩызцәеи ҳареи ҳаиԥырҵроуп, аха зегьы џьара иаҳҭаху ҳагәҭакқәа нагӡахарц сҭахуп, зегьы акака ҳҭаларц ауп, убырҭ зегьы қәҿиарала иҭаларц сҭахуп, зегьы ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, ҳарҵаҩцәагьы еиҳарак ҭабуп ҳәа расҳәоит. Зҵара хзыркәшоз аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи ари амш акыр аамҭа рҽазыҟарҵон, есышықәса урҭ рҽазыршәоит лассы-лассы зҽеиҭазкуа амода иақәшәо аҽеибыҭара. Уи азы еиҳарак ацқәа аӡахразы иаҿарҵоит. Ари ашықәсазы аҭыԥҳацәа рыбжьара иаҳа аԥыжәара аиуит агәылԥшшәы ахқәа зегьы. Даараӡа сазыԥшын ари амш, аха ашкол ҳаналгоз аламҭалазы сара маҷӡак сгәы иахьнашьуан ашкол ҳахьалгоз, ари аамҭа ҳарҵаҩцәеи ҳареи абас аҵара ҳарҵаны ҳаицны, уи нас еиҭа ҳаибабалоит. Сҩызцәа ҳәарада игәхьаазгалоит, аха уажәтәи аамҭазы ҳәа ателефон, изҳәаз еиԥш аинтернет, ҳаибабалоит. Ахаԥыцҟаҵаҩ изанааҭ даараӡа сгәы азыҳәоит, убри азанааҭ даараӡа исгәаԥхоит. Абар иалагоит аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз официалтә хәҭа. Иазгәаҭатәуп Аҟәа ақалақь ахадара шакәу агәырӷьаратә ныҳәа аиҿкааразы афинанс цхыраара ҟазҵаз. Иаарыԥхьоит аушьҭымҭацәа, ирԥылоит напеинҟьарала. Ҳарԥылап Гагра араион аушьҭымҭацәа! Даҽазныкгьы исҳәоит, ибзиаӡаны ашкол иалгаз! Сынтәа Аԥсны ашколқәа ирылгеит 1889-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә ҩыџьа медалистцәоуп. Ибзиаӡаны рҵара хдыркәшеит 58-ҩык. Урҭ зегьы ашкол ишалгаз атәы зҳәоз аҳаҭыртә бӷьыцқәа рнапаҿы ириҭон Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Очамчыратәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Вардаиа Милана. Базлахәтәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Аԥшлаа Шьазина. Ишәылаз ауаҩра, ишәмырӡын аламыс. Еснагь игәцаракны ишәымаз шәмилаҭ ахаҿра, аԥсуара. Ишәзеиӷьаҳшьоит аԥеиԥш бзиа, ақәҿиарақәа, шәыгәҭакқәа рынагӡараҿы алшара дуқәа. Анаҩс Аԥсны Ахада ихьӡала иаашьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниа. Шәара шәабиԥара роуп ҳаԥхьаҟа ишьҭызхраны иҟоу ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра амчхара, аԥеиԥш. Ҩашьара ақәым, иҵегь ишеихашәҳауа шәҵара, шәдырра. Ишаашәырԥшуа аихьӡара ҿыцқәа, шәдырра аизҳараҿы ақәҿиара ҿыцқәа, гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, аразҟы бзиа, агәамч ӷәӷәа. Аофициалтә хәҭа ашьҭахь иалагеит зегьы ззыԥшыз аушьҭымҭацәа рныҳәа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.